Habe die Ehre. Das is widder do satz. Un das is widder do drin. Ja. Was würd ich jetzt sagen? Ich glaab, jetzt die letzten zwei Astroneer-Folgen hat's jetzt immer noch net. Ich glaab, immer noch net uffgeladen ganz. Also, das eine kommt heit uff alle Fälle noch. So irgendwann um 11. Heit is nämlich, heit is Mittwoch un dann kommt die Folge von Dienstag. Also überhaupt net spät oder so. Ich hab keine Ahnung, warum. Also fragt's mich net. Ich versteh's selber net. Also seit vorgestern jetzt spinnt mei Internetleitung. Ich weiß net, warum. Wahrscheinlich, weil se irgendwie rumdrehen un irgendwie Kabeln verlegen bei uns da in der Umgebung, denke ich. So. Aus dem Grund, weil's zurzeit eh net gscheit uploadet, werd jetzt das nächste net so Ding wahrscheinlich, net so lange Folgen machen. Weil wenn's überhaupt nur gut geht, dann geht's nur bei kleine Sachen gut. Weil Hammerwatch is jetzt auch draußen. Un das is jetzt die Folge vom Donnerstag. Ich weiß net, ob's bis dahin uffgeladen, ob ich's schaff, dass am Donnerstag auch oben is. Aber sie werden auf alle Fälle jetzt kürzer. Also wahrscheinlich so 15 Minuten, weil's einfach net mehr rentiert zurzeit. Ich kann nix, Ding, wenn ich's jetzt ufflad, dann bringt's mir auch nix, weil ich's dann weder jetzt so. Es bringt mir nix, weil ich kann noch net drei Tag warten. Die eine Astroneer-Folge lädt jetzt seit über einem Tag. Die is jetzt, glaub ich, jetzt is 10, die lädt jetzt seit 31 Stunden. Un so schlecht is mei Internetleitung auch net, dass das auf einmal so lang dauern tät. Ich hab jetzt nur was beim Ding umgestellt. An der Kodierung von den Videos. Vielleicht liegt's auch da dran, ich hab keine Ahnung. Vielleicht liegt's auch dran, dass das, der Ding 1080 Pixel war. Ich weiß einfach net. Zurzeit. Ich hoff einfach, dass einfach nur dran gelegen hat, dass Ding war. Dass die bei uns da irgendwas an die Leitungen deren un sonst kann ich net mehr. Ich kann nur das hoffen, weil ich weiß einfach net, zurzeit net, was ich sonst noch sagen soll zu dem Punkt. Das geht mir halt einfach echt auf den Zeiger, mehr oder weniger. Weißt, ich hab am Dienstag meinen Livestream net machen können, ich kann am Donnerstag meinen Livestream wahrscheinlich net machen. Eben wegen dem, weil ich net sagen kann, ja, ich kann auch net mehr sagen, das Video is da un da da. Weil ich's einfach net sagen kann. Das is eben das. Hey, ich glaub, dass mir gar net mehr so weit weg sin von unserm Todespunkt. Ich glaub, dass das irgendwo da sein kann. Hey, das. Da lass ich mich jetzt net drauf ein, dass ich da hinrenn. Ich hab nämlich fast keinen Sauerstoff. Ich hol mir jetzt erstmal Dings. Wie heißt's denn? Mir fällt der Name schon wieder net ein. Harz, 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 Harz. Braucht man jetzt schon ganz schön lang bis dahin kriege. Weil irgendwie dauert das einfach zurzeit so lang, einfach so schlechte Internetleitung. Eventuell muss ich was ausprobieren mal. dass ich's irgendwie anders laufen lass, aber ich weiß net. Okay, is jetzt net voll gewesen. Aber is wurscht. So. Die wollen wir da wieder auffüllen, unsere Tanks, und dann können wir gleich wieder da voll machen. Huch. Ja, ja, zurzeit lauft's irgendwie net. Ich find's einfach schad, weil's halt einfach das is, was du gern anschaust, und genau das ladt's natürlich jetzt net gscheit auf. Es ladt eigentlich gar nix Gscheits auf. Es ladt Banished net gscheit auf, es ladt Forest net gscheit auf, es ladt Hammerwatch net gscheit auf. Is einfach nervig, wenn du nur Probleme mit sowas hast. Hämmer voll. Dann geh ich kurz da hinten, weil bis jetzt sterben wir noch net so schnell. Was ich da unbedingt finden will, war mein alter Körper, dass ich den Ding, den Sauerstofftank wieder hab. Das war mir schon irgendwie wichtig. Oh, die Sonne is mal wieder da. Schaut natürlich ziemlich zerklüftet da bei uns aus. Aber das is mir jetzt echt wurscht. Und es is ja eh egal, weil ich sowieso alles dann schön mach. So, gerade, es wird alles gerade da bei uns. So. Also das Problem war ja eigentlich net, dass ich nix gscheit uploaden kann. Das Problem war eigentlich eher, dass eigentlich gar nix gegangen is. Es is teilweise, weil die bei uns am Ort, dän se grad irgendwie, entweder dän se Glasfaser verlegen oder vielleicht auch net, keine Ahnung. Da dän se Leitung verlegen oder so und jetzt spinnt halt irgendwie alles, keine Ahnung, entweder sin se an das Kabel gekommen oder ich hab keinen Plan. Auf alle Fälle is teilweise Internet weg gewesen jetzt schon die Woch und seitdem spinnt's halt auch. Für mich is halt nervig, weil ich halt einfach nix gscheit uploaden kann. Ich hab das Gefühl, die interessiert das einfach gar net, dass vielleicht, weil es gibt ja genug Betriebe auch, die wo halt das dann auch brauchen, dass du sagen kannst, ja, ich brauch das Internet, dass ich zum Beispiel sagen kann, das und das muss ich einkaufen oder so, oder wenn ich irgendwas bestellen möcht, kann ich net bestellen, weil ich kein Internet hab. Is halt auch ein bissel kacke, meiner Meinung nach. Puh. jetzt haben wir wieder voll. Jetzt können wir wieder zurückgehen. Oh Mann. Ich hoff, ihr versteht es jetzt, dass die Folgen jetzt vorerst mal kürzer werden. Weil es halt einfach krass ist, wenn ich jetzt halt übelst lange Folgen mach und dann einfach die Folgen nicht kommen. Und das möcht ich halt einfach nicht. So. Wieder den mal runter. So, dann gehen wir wieder hinterher. Dann machen wir wieder unsere Arbeit. Das schaut so krass aus. Ich find das halt einfach irgendwie schad, weil man halt das auch nicht verlängern kann, weil wenn du jetzt irgendwo ein Kabel anschließt, halt zum Beispiel beim Rover, dann kannst du das ja auch übelst ziehen, aber da, das kannst du einfach nicht verändern, das bleibt einfach genauso kurz, wie es ist. Ha, da ist Harz. Vielleicht kann's herstellen. Da ist gar nicht so viel da. Ich denk, da ist mehr. Aber Hauptsache, ich seh, das ist ja wurscht. Ach, ich hab kein Ding mehr. Ach so. Da jetzt ein bisschen Umlauf. Na, schaut jetzt nicht so aus. Das schaut jetzt aber cool aus, weil die Dinger lot's ja nicht. Was teils, siehst Kabel nicht und dann siehst teils die Plattformen nicht. Ich find das lustig. Das Spiel weiß auch nicht, was jetzt rendern möcht und was nicht. So. Und da wir jetzt eh eigentlich zurzeit nicht viel Sinnvolles machen und da wir jetzt unsere 15 Minuten erreicht haben, ich hoffe einfach, dass wir jetzt bald mal Ding, irgendwie so, vielleicht Hauptsache, wir kommen irgendwie in die Nähe von unserem Todespunkt. Das wär ganz cool. Aber okay. Jetzt sind wir bei die 15 Minuten. Und ich sag jetzt einfach mal, pfiat euch, schön, dass ihr da wart, und ich hoff, dass die Folge am Donnerstag draußen ist. Wenn sie nicht am Donnerstag draußen ist, dann wahrscheinlich erst am Freitag, aber da kann ich nichts machen. Also danke für euer Verständnis und Ciao. Pfiat eich.